Naibagag sa Pilipinas sa tuyan dagiti kang runa na damdamag diti PTV Cordillera. Manarimaan pa ilang ti rinupa kailyan tinagbagatan diti kamang ti militar ken dagiti membro ti bagong hukbong bayan ng Partido Komunista ng Pilipinas iti barangay Nagkanasan, Pilar, Abra. Pasado alas 11 tagsapay di Kalman, nasabot dagiti kamang ti 501st Infantry Brigade dagiti armado grupo ti kabambantayan ti Nagkanasan kabayatan ti patpatong palda security operation. Nadangran ti maysa kamang ti militar ana bigbig ani Corporal Markson Tadio. Adamatan daytoy tinasaad kasasaad. Awan tinadangran iti membro dagiti armado a grupo. May basa iti report. Membro ti grupo dagitoy ti Kumiting Larangan Guerrilla North Abra. Imbuna na nakita iti pasensyada iti tri-boundaries ti Abra Kalinga Apayao. Daytoyan iti may kalimang enkwentro ti probinsya Itatawan. Gapoy ti insidente, nagbakwit dagiti residente ti lugar tapno sana may raman iti manarimaan nga armed encounter. Sinuspindir ti mayor ti ili ti klase ti elementarya ken sekundarya iti para publiko ken pribado a pagadalan. Mga patpatong palbatan dagiti kamang ti militar iti aerial surveillance. Impalagipay dagiti otoridad ti paraganad dagiti tumili ken ti panagbalinda nga alerto. Iti sabali damag agtaltalinaet tugo destination iti pagilian ti resyon na Cordillera. Tapno umato pa iti tourist arrival panggap ti DOT ti panakaijaya ti Scenic Caravan Tours ken international mountaineering events. Report manipod kini Glory Balegan. Iti datos ti DOT Cordillera, dumanon iti 1.68 milyon a lokal ken ganganaet a turista ti nagbisita iti rehiyon. Ngimato iti 31% no idilig, iti 1.28 milyon a tourist arrival iti 2022. Epekto daytoy ti revenge travel, kalpasan ti nasurok 2 atawan a pandemya. Nupay kasta, saan pa'y anadanon ti 2.01 milyon a bilang dagiti turista ang nagturong iti Cordillera iti 2019. Of course, ang Baguio City talaga ay nagbibigayan ng about 97% of the total arrivals in Cordillera. And nakikita rin natin na more and more, hindi lang nadidisperse na rin ang arrivals natin. So they go as far as Benguet na. Ngimato ti foreign tourist arrivals iti rehiyon iti 200% iti 2023. Kaadwan ket nagtaod iti France, Amerika, South Korea, Germany, Canada, Spain ken Britain. Imadupay dagiti Australian gapo kadagiti wellness activities iti rehiyon. Tapno bumayag ti panagtalinaad dagiti turista iti rehiyon. Ibalbalakad ni Director Ganungan ti panakaipasdak ti adupay nga accommodation establishments ken iti panakaijaya dagiti baro a tourist attractions. Plano ti ahensya nga ijaya ti Scenic Caravan Tours tapno mairaman a vacation experience ti atidug a biyahe paturong kadagiti saan unay analatak a pagpasyaran ken ti panang-host ti rehiyon iti international mountaineering events. We have to capitalize really on what we have in the Cordillera so that we can bring in more foreign arrivals because of course our aim there is that yung big spending, yung contribution niya sa macro economy kasi hindi lang mag-i-spend sa Baguio City yan, mag-i-spend when they get to the airport up to where yung last mile destination. Glory Balegan para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Kabayatan napakasiknan ita dagiti boat concessionaires itinatak a Burnham Lake nagtultuloy nga panagbaba ti level ti danom gapoy ti epekto ti El Nino phenomenon. Nasarok ka dua kadapan ngamin ti bimaban iti level ti danom iti man-made lake. Kadaw yan abo baba ti level ti danom ijay tunggal na dry season. Dupe kasta nagipatang ti lokal gobyerno ti Baguio Water District para iti kaskanan nga dang. Sakbay ti fluvial float parade iti Pebrero nang ikabil ti bawadi ti danom iti Danao baban iti Kisad pumping station tapno may pangato basit iti level iti danom daytoy. Nupay kasta impatang ni City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña anasken ang mabalanse iti panakaipaay ti supply ti danom kada iti man umili ti syudad ken ti pagkasapulan dagiti parke. Inaklon na agasot-gasot a ribo a pisos ti magastos tapno manayon na lang iti danom ti Burnham Lake.
Gapot iti dredging, anay sayang ka iti Danao, iti 2013, dumano iti 34,000 cubic meters ti volume ti danom iti Danao, nga daan kaunag at dumano iti 3 metro. Niraman pa'y apakasik ng dari iti adu nga ikan, kas iti tilapia ken karpa iti Burnham Lake, iso nga rekomendar da kada iti fishing enthusiasts. Ti panangyawid da kada iti mabaniit da nga ikan. Iti ba ti sitwasyon sa jay, agtultuloy lata ti boating activity para kada iti turista ken umili. Bueno, digiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera. I-like, i-follow, ken ag-subscribe. Iti social media platforms ti PTV Cordillera, ti Facebook, TikTok, ken YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Eddie Carta, na Imbagal daw.